Sengsar coba ni bagi setiar ngai tongo. Tiar simia coba nangis tong laika. Sengsar bethar lanya bagi setiar ngai tongo. Tiar simia bethar laisi tong laika. Sengsar ni kebang kuk borok hamjak thaniwo ya nasle laimao se ganangai tong layo. Nasle laye tini a nasle mu nokjagis tongka. Piaba hamjak thiniwo ganang abo sabongke Yeshua baithang cross haga thangka nini ani bagi thei punuka theiga simia thangai bachaka tangai nang ang theiteng bo musungjakya nang ang belai kheno kirma singsa thangai sogitheng bo musungjakya bosga hamjaka bini hamjak mung punuka a hamjak mung baike mathangjak mung ni lam khlai reka tabu nang se bahai a chobao da kerengnya musung bahai a bathalai thiniwo da nangba gadala muchung a naslai thiniwo ganang ma jaga da nangba gadala muchung haikaba hamjak mung bisingo phai mathangjak mung ni baithani khlaina nai tabu nin thani choice tiaba sangsar phasingon nang khatong khabru mui tong kle abo komona sarate konfano kare tiaba Yeshua mathangjak mung ni lamungi phainai bobai nang thamjang ungkle nini bagai mathangjak mungse hamjak mungse amen.